Jotono khulumka ani sinimung to sannanglia baksa gobang malukro ani siniwo pia baksa siniyang mano ang ulo ani mung sawono koke norong beskang tamni bagai manuk jakhanga ke je o cherai Krishan Tripura 6 বছরনি cherai agi jeng 5 mas age bini video update jak tabu bini mokol ang cameraman koinai bini mokol nadi kene kene no je mokol tongmani nugyang thangka agi nugu tongmani yang tei thui yoro agi bini do yang tui jet thui yori tongmani tabuk mokol nu gyang thangka ekdom na signai de nung mokol nuk sagare nu gyana ano do nuk naile ano nu gya kisepan nu gya ke khna mang khna bini mokol tabuk bono khna nepalot langnani do oke nepalot tamni bagi mat langnai gangke o india wo bo bebak jagana doctor nai jakha pia ba ke bo hamri malia tabuk nepal haste utlangai thangnai sal kise sikangchini baby tripura no bahana nepal haste utlangai hamriti phemana haikeno tabuk bono nepal haste utlanga bagai belaino rang ni bagai krashi singai tongkha borok bini baba bo nukhungchu gya bini ma bo nukhungchu gya joton tangai chalayo ke tabuk chung bono tlangnai khna je khna phungni satani সময় ট্রেন কানাই আগরতলা বাদারঘাট ke tabuk borok tongo GBP sakhamno gandani dosrat bobono je Krishan Tripura song bini mokol kisapan nugya lukro baksa chalapan humana phunu pattaisa nadi ekdom nugya nung mokol nuk sagare nugya na gena de belai na khairogo 6 বছরনি cherai bo ekdom rangpuisa koroi boroni nogo jeng borok nogo thangai video norok phunungmani norok nuguni mangkhana baksa nok wati phaikenge tui klai tong nok bisingo tui omhai je nukhungni cherai tini agi bo ek somoye mokol nugu tongmani ajorao bahaino mokol tei thui yori tong duita nong bini ke chung video mang hangke chung agini kisap nugu rwano omhai je cherai tabu bono tamka hamrnai belani wana jak angbo tabu khna bonot langnani bagai rang belani crisis Tripura hasten lukrona ngobon koinai norok tomung bono chubai man khangke iskino norok number hujang nu khna ajaga thang chubari ar gobang machini social media ro tongo bono tomung norok ti sanamu chung khangke tinini bisingo borok tabu agortolani dosrat bobono obo jibi ganabo borok jagana tini res khainai ke norok gobang machini thingrungni je gobangma rungom tongnai rokno bang koinai je chini MLA minister borong bang koinai norok tomung bono chubai man khangke kitsa phai bono chuba phadi belaino emergency khana thanani bagai rangpuisa belaino shot Nepal haste utlanga bagai ke angtai bisi kok to salia nai ditaise phari phunu padi bini je mokol nung kisapan no gyana munai no gya nung agi nudunuk agi wo cherai purtu dunuk nugo tabu nukliya na mokol na sanini sawo ke khanai mangkhana kok bo sele lumja belaino cherai khairogo bono tam khatlang mano jung khuna belaino wana lajak norok je mansak chuba laidi bono je mansak norok share khlaidi ke ang bo gobang machini NGO ungya khaba chini social media ro no video no rokhonai norok bono je mansak chuba laidi asuna hambai